Цы сӕрмагонд къамисы тыххӕй дзурӕм, уый йӕ куыст дарддӕр дӕр кӕндзӕн. Уый ӕххӕстӕй зонӕм, йӕ уӕнгтӕ фӕллойы ӕмӕ социалон рӕзты, стӕй ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны специалисттӕ дарддӕр бӕрӕг кӕндзысты сывӕллӕтты фӕлладуадзӕн лагерьты цӕттӕдзинад. Се хсӕн ис ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады минӕвӕрттӕ дӕр. Абон сӕ иуы ӕрбахуыдтам нӕ студимӕ. Фӕнды нӕ бӕлвырддӕр ӕркӕсӕм ӕмӕ бамбарӕм ацы хъуыддаджы сӕйраг ӕууӕлтӕ. Нӕ уазӕг Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады цӕстдарӕн хайады кусӕг Ӕвзургути Дзерассӕ. Дӕ изӕр хорз, Дзерассӕ. Бузныг, кӕй ссардтай рӕстӕгмӕ нӕм абон, кӕй ӕрбацыдтӕ студимӕ. Дӕ хорзӕхӕй радзур ма нын, ӕр ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады уӕнгты сӕйрагдӕр хӕстӕ цавӕртӕ сты ӕмӕ сӕ куыд ӕххӕст кӕнут? Бузныг, кӕй нӕм фӕдзырдтат, уый тыххӕй. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады сӕйраг управлени йӕ куыст райдыдта сывӕллӕтты улӕфты ӕдасдзинады бахъахъхъӕныны тыххӕй. 2010 азы нӕ сӕйрагдӕр куыст уый уыдзӕн цӕстдард ӕмӕ профилактикӕ. Ацы аз апрелӕй сентябрьмӕ пъланмӕ гӕсгӕ араздзыстӕм операци «Отдых», цӕмӕй фӕстӕмӕ, уымӕй фӕстӕмӕ цы цӕстдарӕн пълантӕм чи нӕ бахаудта, ахӕм цӕстдарӕн мадзӕлттӕ цӕудзӕн, цӕмӕй зынг ирвӕзтытӕ ма рцӕуа. Ныхас кӕндзыстӕм улӕфтдӕтты чи кусы, уыдонимӕ, сывӕллӕттимӕ. Ӕмбарын сын кӕндзыстӕм, сӕхи куыд хъуамӕ дарой, ӕнӕнхъӕлӕджы цауты сӕхи куыд дарой, уый. Сывӕллӕттӕн арӕзт цӕудзӕн алыхуызон конкурстӕ, викторинӕтӕ. Алы объекты дӕр ӕвӕрд ӕрцыдис агитационон ӕрмӕг. Ацы аз куыстыты ӕмӕ куысты ӕмӕ социалон рӕзты министрады сайты хӕхты ис 175 улӕфӕн объекты. Уыдонӕй 11 сты ӕхсӕвӕй-бонӕй кӕм вӕййынц сывӕллӕттӕ, ахӕмтӕ. Дзирашер, дӕ хорзӕхӕй, радзур ма нын, лагерь ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп дӕтты ӕви нӕ, уый куыд сбӕрӕг кӕнут? Уый сбӕрӕг кӕнӕм, проверкӕ куы бацӕуы, уӕд ӕркӕсынц ӕмӕ йӕ сбӕрӕг кӕнынц. Цӕттӕ у сывӕллӕттӕ, сывӕллӕттӕ ӕрбакӕнынмӕ ӕви нӕ. Сӕйрагдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ та цавӕртӕ сты? Ирднӕ куыд зӕгъон, сӕйрагдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ. Кусӕн къорд ӕрбацӕуы, дарддӕр сбӕрӕг кӕны ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп дӕтты ӕви нӕ. Саразут протокол, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Уый куы ссарой, куы ссарӕм фаутӕ, уӕд скӕнӕм. Мӕ зӕгъгӕ, рабӕрӕг кодтат хъӕндзинӕдтӕ, уӕд, уӕд сӕ куыд аиуварс кӕнут, уӕд та нын дӕ бон уый радзурын? Фарон цы фауты рабӕрӕг кодтам, уыдон уыцы улӕфӕндӕттӕ сӕ куы аиуварс кӕной, уӕд та сӕ сӕ бон у кусын. Дзерассӕ, дӕ хорзӕхӕй, цӕмӕй ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ фӕкъаддӕр уой, мӕ фыдбылызтӕ къаддӕр цӕуой, уый тыххӕй дӕ бон у ныстуаны хуызы сывӕллӕттӕн сывӕллӕттӕ се ргом цӕмӕ хъуамӕ аздӕхой, уый нын дӕ хорзӕхӕй. Сывӕллӕттӕ хъуамӕ сӕхи дзӕбӕх дарой, хъуамӕ хистӕртӕм хъусой, зынгимӕ ма хъазой. Ӕндӕр иннӕтӕ уже хистӕртӕ йедтӕ сты. Ома, фыццаджыдӕр сывӕллӕттӕ хъуамӕ сӕхӕдӕг бацархайой, цӕмӕй фыдбылызы цау ма бахауой. Афтӕ дӕр зӕгъӕн ис. Мӕнӕ загътай, профилактикӕ аразут, мӕ профилактикӕйы фарстамӕ та цы хауынц? Сӕхи куыд даргӕ, уый сын амонӕм. Дзурӕм семӕ. Бузныг, Дзерассӕ, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ абон студимӕ. Нӕ программӕ ахӕццӕ кӕндзыстӕм гыццыл фӕстӕдӕр, фӕлӕ ныр уал реклама.